Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Febi Nuranisa. Pernah waktu itu Febi tuh pernah batuk-batuk tuh selama 3 hari. Febi pernah minum obat kimia gitu, tapi kebesokannya nggak sembuh-sembuh. Kata teman Febi tuh suruh minum obat herbal aja. Nah, ditunjukin obat Habako 99 Nanobronci. Nah, di situ pas minum Nanobronci sehari sekali tuh langsung berkhasiat, besoknya langsung sembuh, nggak batuk-batuk lagi. Cuman tenggorokannya aja gatel, mau kayak batuk berdahak gitu. Cuman udah minum ini obat herbal dari Nanobronci, besokannya langsung sembuh. Ya, yang menderita kayak batuk-batuk tuh, tenggorokan sakit, bisa minum Nanobronci. Disarankan minum Nanobronci biar langsung sembuh.